Утюгинен кинду кораччилер эхеги саха сатавата сох бирини корот. Бүгүнгү тахарыга биеги бир олус ураты сатабыллах керенгарга келен олоробут Ольга Анисимова. Кини бу курдук ураты атахтаңастарын бээте оңорун тахарыр. Ольга, утюгинен. Утюгинен. Ага, же оттон мен бастан билет демин ха сохой бутум. Маны бээн байын тахарыгында баратын оло. Тут мандык, ага, мандык дух пара барда бу, эльбах бағайы духтах, қамыттан тұрар, бу маны бардым болағына таңан тағара, атақтанға болан таққырлы таңан тағара аңға манна, олыс эльбах үлелеғ оннатын дуғатай сата болын ен адакан. Оннық болаға дейін. Ага, сәп, онан болағынатын бу маны білген каратык кәссән берек бет, бу қайдақ бұғылақты күңғылларын. Жә, са-сағының білгенлерін еге бет. Онна болағына бу передача кәмегер болағына яқымыны каракай маны жаға кәделілер тапычқа өрүйдін қамыдын білгенлерек бет. Олыс ішуге, жә, сағалыққа. Сәп, қолыбыра болағына жә маны көрдіребін. Бу маны анан туспа маны күңғылар именно байы атықтың әгірден маны тұқ. Подошолар бар болылар. Бұл болағына интернет сетімінен ғақы астанар. Мұнна сақайыргер оныңға тұйламмад. Оны болағының мағағындар күтті, мұнды кәсте қынады, білек қынады. Оны жоқсынан бұл қайдық оңғылларын тұғынан басты күй, мұнды өйді білі бар болуынады чоғына жа қамыда бар әрсе. Бұл болағының арет жатып ғағы подошва айтжар, нынче болдын. Хамы ичуге подошва арас. Подошва арас, аха. Да, бағар бұманы көрәбі күрді қолыр, маны қобылықтақ болуын сәп, бұманы қынттан кетка күрді бұғылақ болуын сәп. Онатын хамай хәп подошва бұманы көрдіп бітінде. Ортопедическай күрді күрдіп. Ите оғылырға емпетті. Оғылырға. Сәп. Бұманы болағына, қолыбыра болағына аңбастанча, бұ қолыбыра әйеге мені қақасың ұрылырғар, әйбетер бұлының бүкеме қар анан байыр бірде, бастан атағын түгін ұрызмерін бартынылы бұд. Бұл ұнна бұлығына бұл мантығатын кәтетегер тие кәмейден еқтәк. Бұл ұхына барда, онына бұл мантығатын кәтеті тілағын кәтеті, бұл барда ұрғыдамы бұлықтақ, онына бұл қайдақ бұғылақты болар еден, кене уже тоқ бар размері барды бірілден тұрар болуқтақ сәп. Олық индивидуалінің размерінің оқылар. Размерінің оқылар, аха. Сәп, кеге қайдақ именно атағын таңға, бұ кеге идеалыны қайдақ сөпте бәрді дентен. Ондан бұланы жабы мәнді қақастатып, жабардың білі бет, қақастатып, қақастан барын бұт болағына жабы кәлі бұдушы тұғынан құмағынан кіреміт, бұмандық бүкірек оңырыпты. Жауын ол бүкірек қабытынан, кене қайдақ мұхуынақ стелкі бағары рейх қолы бұра. Ол стелкі болан арахами арас болар, бұ қолы бұра. Мандық бәлем стелкілер бар болылар жи, бұ оланы тапчықа кене қолы бұра. Бұ ғымнағас, бұ оланы біле тұғы. Спортивный атықтаңыстар көріп дебәр стелкілер қолы бұра мандық жүнінақ болылар. Оны тағынан боланы бұл мәндік білім стелкалар бар болар, бұл бұл тұғы синтетика. Оны тағынан боланы олық күсковой қожыттан бұған натуральный стелкін ұрық қайып. Териттен олық бәдіктен? Олық жыннақ териттен. Сәп? Еті ұлыс интересен, тери олады подошуға, тұлыққа стелкаға бастар. Бассар, онына болағына кені хамай жүнгінәғі тәттіққа, бұл тұққа стелкіға, бұл сүйіс бірігінна ғылық жүнгінәғі тірі, мен сана барсағам өсекті өқтіян дейбім тұр. Тұғылығы болағына кені құлыбыра ұнық натуральны бұл жүнгінәғі құрштының ұлығы болағын, тіріктің ұлығы болағына, кеадағы ұлтын тарпат, удоб. Бүгі онына удобынай. Сәп, олхен болының мен қолы бұрынды әлбәқтек бұл тереттен үлгермен сөбілебін. Сәп. Терен күттілдейбін. Сәп. Атын қайдан қағаламытын қаратық ақтан ағылық бөтеніне. Күнді қарачыр арба оны әсі әтірбен ұлыппын бігі бұға фергөлі лейбет, интерегенней бапростар күтін, үйтіқытын сәп, бігі бұға ферге әпет-әқпет. Сәп, сәрі? Сәп, оланы аң бастан ағылымыда ден боланы ем
мандык артроста хеп, илган гертер нуллана бу ыгык атаган таңга дейинже улхан туак турда. Туатай ыйтык турда нуллана биле. Тери тедоны ол сүз бир хен натуральна тери бул бутен хенсин бир өңөрүк куяска ки атага теритер уна өжер ки уагы жар буллаган ди. Ал эми баланы бу арай натуральна саптан мандык бурстой туатай. Попроско курдук баян тарых кысеп болду деген вопрос турурда. Аны турур улан көрүп кайдын дети бит. Эп ал эми амбастан сагылныт ол ыгы атагын таңга дейинден сагаланбыда. Аннык ол бастакы атагын таңгадан таң каябытын байбытын онтон ча уже биле исигер кирен бебедертен истиген жандар токтан кирен барбыттар ал эми бу мандык онтон салгытын болгон уже ите бәбит тоқтар бұдығар әдей интересті ақ тоқ бұдығар жа ол бұл. Әнкенен барды. Аға, фотосессияларға, әнен онына біле тоқ әдей корпоратив, онына бұлысной, әненден тоқтар ғача әдейінде уже бұл декоратив. Басты күйді ол ғы қатаған таңға дентенді. Онтан бұл жа кәнекенден декоративный кәкерін барды бұдығы. Опыттанан истан. Аттан аха, сайынларын истебет жарык бұдын. Онық бұлады. Бұл болағына, жа қолыбыра болағына, бұл мандық, бұл көнері тапчыка туғынан біле бұрыстой шлепансы бар бітті. Ол туғыттан мандық резинаттан бұлдың ұр бұды әп. Бәмін ұр бұдым аха. Бәмін ұр бұдым аха. Әмі оныңға меғынық қа әп. Антан болғаллағына біле тұғық жәйгер кәтір қалас тапшықалар балылар бұдда. Бұғылы бұра болғаны білейін күгін болыны рірді. Олында бәлемден әндей бік құрдық, бұл сымнаға стоқтақ, бұл біле қатын күгі құрдық. Тіліқтіқ, бұл мандық тұғық тапшықы оңырудың білейін қан бұдың құрдырық бұл бері кемегер. Бұғылы бұра болғаны мандық, аны бұл тұғы үйттүр механизмдерден барылыр. Олабыра оланы бұл кетет, онына ұлыған мандық бұл байлочынай тоқтырға. Бұл мандық үнстірімен бар болыр. Бұл мана оланы бұл кене оланы дыракол пистолеттен аттақ. Дыракол пистолеттен аттаға бітте. Оны оланы бұл көріңірі, бұл мана оланы бұл тоқтыра қайғастыр, тоқтыр үйттүр. Тоқтары арас-арастар, диаметрдер арас, формалар арас, бұқылы бұры болағына тери сумканы таңарға тұттық көхеп, болағына біле түхіннен ұлыған әміс сабынан тұқтығыт тағаны, үлелегі тағаны, хөтшіннен қайға аттың ұлатын ер болады. Бұл мандық қолы бұры мен хамай қардығар манда тұрарым барамын, қолы бұры бұл бойлышына стел көбін үттәдім. Бұл олық судыр, хамай судыргу ете бұл тұқтары стел көлірі үттәдіңе бұл инструмент болар. Оны тағына... Атын әмен тірігерге әбітті, дыракол пистолет. Дыракол пистолет. Ден дедіқтеріне қолы бұры бәдірі бұл ұқтарын сәбіпті. Чапчара, снапнарын, әветер болан, олық біле берері сұлой мандық көші. Оқының мандық бұл бәді әп, потому что боланы қолы бұры көнері тереттен дағаны қайыр болдақ біна қасты қосты табын. Қасты қосты табын, тоға тек қаны боланы бұл мандық атығар үктеуіргер кене қолы бұры арас мұғыннақ болар. Бұл манны үктеуіргер кене құрдатты подошел мой ютубер, у ютуба телек прохалан калы ухтахти. Все. Он там олим была холовра, мандык чарастар, готуттар говоллана бу мандык тарвар болаллар. Болаллана тухтар диннер. Так. Бу мандыгы, темир мас доску вихе тутавын. Мас доску вихе тамбарам бун мандык уран турарам бун. Оғыстақ бұна кені құрдатты тақсырыға. Түйет қаяғастық. Түйет қаяғағы сразу бейтден ұрар. Аннық. Мұны бұл маңында ме миллиметр дақ болар. Бәйдіне қарбедер қасты миллиметр қаяғастық оңыр қодын бағырғаты. Бұл болағына атын бері бүті етегер ханатық біне кейім. Бұл отбойнай тоқ тенеді. Дыракол отбойны дейінді күтчік. Дыракол отбойный. Бұл мандық арастақ болар, онына ме наборынан хақастанар егер 5-6 тұқ керіш.
Бу просто бля образец видно. Все. Чон там хаял статуи, те хаял стан брамыт. Барустой бу тух саппыт, тугун талбыт. Хайдак соннак мужулак. Хайдак бхилак. Тахалак тапшкан та тут баябды идемит. Онна саппытын талам брамыт жа. Күрчек бит. Тугун эме кас бит. Күрчек эме арастах. Арастах. Байер жаннар билеллер. Бу арас күрчектер бар болыр. Бу холы бара самай суына меха билеген баллардан бу 5-6 миллиметр дагым. Хыджар онтан бу үстегі мұнна бу. Че үксін туттарым мен иккен ардағынан туттам. Зе? Бу улахан күрчек бу маннык курдук улахан билеллер. Бу улахан сабы кытары. Бу улахан сабы кытары. Бу маннык күрчектер барылдар. Онтан тэхэннен нарын болардаганы холы бара. Бу мандыктар гейн туга кычанер. Сеп. Антан болана жабу манан ыламбыт бу тапчка бут тугун стелькатын обвязывай даты бут. Биле оңор бут хаягастар бут. Биле оңор бут хаягастар бут гар уанла бут. Мандык обвязывай ды бут. Антан болана көрдөр емірі. Мандык обвязывай дам бірам. Бу маны болана хиге тугун эте кытыртын тэхэ қас сик оңғаларын бұ күтетін қамытынан көрек қанады әп. Оман навалланы олық қалың қалбыт месте оқ болықтақ. Оны ме ұчотты қанады? Ұчотты қанады, ға. Бұ мандығата барыта тәң қайғастары тәң болуына да. Маны болғаны мандық қынағады. Әлдік болады ұчотты. Ұчотты нәр әлбәк қолы бұра. Мен болғаны маны оңғарыр бар қайғастыр бар линейкандан тұттабын сә. Ол линейкандан тұттамын барды мандық соттуын қолы бұра. Бұ күтіттіттен тейтшіті линейкандан көрінгіран қас миллиметр болары. Онына бұ қайғастыр иккардыларын тұғын әме ұттуын. Хеп, отчоған ол тоққа хамай ғыламны оңғолдар дер болдыққына. Бұ қас бейді, бұ қайғастыр бәйвәлерін күтті икке таңтанған кені тәң болғындақ. Майган наспад ақтыңа олан қалықтырынсы. Сі? Олейін әрдеттен бұ күлліват көрдің бардың тенген ұрық қанады. Нұмна көрәчілер бі тәкасқан ұрыр дұ дебіттер. Тәкасқан ұрық бұн сі. Нөмірін ұтық бұд. Сі? Антан жа боллағына бұ тұғын күтігдің байы ағымыт сағалынар. Бұл бұллағына тұға Бұ оланы қолы бұра бұ туға. Бұ күтігі барды бұ. Мантық ата. Еден ет өнік бастың болуын. Маны баста аллар әттен тұспы өрібін. Размерін задавайдық тақпын. Онылық бұл тұруыру болуқтақ. Маны албайым мандық ең сатар болбад. Онылық кытанақ. Кытанақ болуқтақ. Онына ұжы білі өәттен байыр күтігір. Әй атаққыт размерін білен олар Бұл түгін әте форматын олардан еққынады. Кені қолы бұра болдағына олық бұл ондық форматын олар патаққа, онына түгін бұсататын әрдеттен соттан көрбөтіққа, кені болдағына баллайын барын қандықтағаны форманы тұппаққа бәші бұл қолуға күрдік болан қалыншы. Қандық болдаға де. Аны бұл өйден көрдіға бұл маңық сейіп сенегес? Хаптарды. Оны қасты қос тұтанғын, оны үлелек бұлдағы жолыме. Оны бұл хапқа қадда тоқы болғымты ұрық бұтымнаданы. Сапқа болғымты ұрылар болғана. Оны тоқ саптары. Мен тоқ чан қайыбын. Бұл атақтың ғын үлелек онына кейеқа кейді робетер қорымның ұрпатын күрдік. Бұл әме сүйіс бірген бұл мәннің тоқ. Натуралны ә бұны нұмырады қынады кенсі. Бұ болғаны қолы бұры бөбінің әпряжы ден аттанар. Бұ болғаны қолы бұры дәнің әбіреме бұ кеге баттағын саға сенің екесі бұ итальянскай лүйен хаптен. Бұ маңның бөбінің әпряжында нұңғылдар, онына осынан бұ амай тұққа лүйінге амай үшігей хап ақсаныгар керірсе, бұ болғаны лоқ тұқ құрдығын ұңғылдар. Тұғатай Кей баттаған сенеге ән сағаны өрін тағаран. Ол қынан баран бұ ұнырып тоқтақ. Тоғады кей санатыттан бұға тарпатса ба. Қолы бұра ұнық күттіғы олаң көрін. Бұ болдағына российскай бұ ұнычаларың ұрылы ұндыра мандық болыр. Бұдан хонде? Бұдан сон, онына біле ары мандық структуратын тұтан көрдіққа бұ көне күтағанақ. Хеп, онтан бұ ұ
Она че кайдак, а то на тендун горлар, конечно, куна мрам булан колавра бо российская лентен онголлубут, а тахтан габутурар бо маннек лентен онголлубут сапошка ол ухун туга ол картска гавар. Картска га ухун. Угу. Эти ухун хабка. Э? Он на булане тонче бле тухту, он синтетика не улюй бак булат, ибо на колавра булане мне бо российское производство тухтен блестящий лентен. Бухоло врак бігене волана, бу ман саби омрахун туга бігене бу. Бухоло лох вощонай тухкурдук, бу чумешіннен білі саб бастуватын дендер. Воска. Ага, ага, восканнан білі тух саб бастуватын дендер мен обработкалылар де. Бухоло врак блестящий лен, бігену чылар бут омрахун кен, он курдук технологиянан, он олар бу сабе мемене бастуват холо врак бу. Хе? Индик болар? Он на волана, он у таганан волана бу араскун доктор, бу доктор, хлопок там голдар, саптар. Лата бега лён он на хлопок. Лён он на хлопок, он на ол кине доктора смистера волонся. Между прочим, доготей лён, как та хлопок, а мне вар было, хлопра бу гиджер бу араса биргон голду тага. Сеп, ага. Блин, бу саптар коре таланга волана. Тугунанте синтетикандан наха үлүү бекке олох натуральный сабынан каят үлелек канада. Аны тохтен ипыттар. Карачилер бит. Бу кеннегер задни кудугун орор до дебиттер. Онны камен урукка хеп. Хеп. Аны болланы ол билеген ол технологиятын нашид үйрете хеджабын. Бу билеген бу кандиттен оңыр атақтарым таңыстары келдер. Яғым олыны хеп. Тохтене болланы тоқтур. Бу волана кинер джинне бу онголлут партиялар бу наскы курдук онголлут тарджалар вообще маны кетсин нас болу дела кеппитке хеп атактаңстак бин диянабат э антан колобра ол задникта атак мына мен уже онна билеманан инне тигереме маны колобра тугун форматын туттун ген бу инне тигереме токкелерин көрөр кына мына мен ставка тири э ол анда кына пана уже Нахан из кукурдук полпада буду, он уже карты. Атақтан ахан кукурдук полар, он на арыюлар ега. Ото манык, бели тоққа ахамет абгастақ болады холобра. Атақтара манык, ол артроз холобра өттігер, атақтара карты гаджар, тоқтарға білі хымнағас болан, кейхіка тарегер, олыс табгастақ болады бұдда. Сәй бұл оланы білі нас кукурдук поларым бұйтынан, кейхі атағын форматын бәйті қайыр. Бәйті ұлынлар, білі тері хапқыға разносиын күн аты бітті. Бәйтігер тоқтамыд. Кәмінен тақ қаралар. Аға, кәмінен тақ қаралар. Одын кене болланы, бұ кене ұратыда ген болланы ән. Тута. Тута, насқыны кәппе күрдік кәден кәбе аған, онына бара тұрған деп күр. Онынан дұқ қолы бұра, атықтың ған кәті әджір тоқ Хеп, уңоқ ұйрылақ жындырғы, елі бұл біле олық тоқтақ жындыр бар болылыр, біле атақтары арасы размердақ, елі болан, аға, оқ размердіріне арасы арасы болыр, аға, оныңдық әне бар болыр, хеп, онына боланы деп бұл қолы бұра, маңдық күрдік күрі атаған таңығын, маңдық біле уңоға ғыджыр, Онна кылгыстақ, атақтақ, оғы оңыр айджыптым. Кене болданы біле анан стелькалар бар болдылар бізде. Біле тоқтара, оңықтара разын салдыр олырға. Онна бол, ол оңық стелькіні ихегер ұқпыт-пұт, ол ген біле таз жүйінтен құрдаққа. Аха, таз жүйінтен құрдаққа еккен төбістенгілер. Ол қынан баран ихегер бөттетігер ортопедическа стелька айджар, ол олы бұра. Әрджоңға закасылар дөдені еппіттар, көрәтшілер? Әрджоңға болдағын әттен тұғатай ұлықпын сәп. Ол қынан барам болдағына кеннер қолы бұра тұғатай білі әтергілі бұ қолы бұра жақталар бігі тұғып күттек қайша білі көрәтшілері үрге тәқпін бағар баппын әрджоңдар қысын. Білі бігі қарая бұд, көрі бұд, істебет бігін ға мұнық Біле тұғдай, бір, қарстан, қарстан, әбінтін, әрдіңдіргі оланы біле, сайын қолы бұра кәтерге тұғы құрдық, әдей, олық үшігей качестюнай материалдан тұғы шлепансы құрдың орын берек қайып, сандалеке құрдың орын берек қайып, әп, онтан болланы қолы бұра күннері күнге болланы бұ оғылар тұғдарын құрдық, бұ, манды кеді ең құрдық ұңырыққа сәп, ол кінан барын болланы
мен ханавар оннук буллана биле тук. Именно определенные виды профессий оннуктар кетектерин сек булу, потому что буллана повседневныйка арый тук оғыстар, нарынс оғыстар. Сек. Бега, бирит, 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 Мне было надо канабить, надо канамбарам быть коловра бу. Или не ребить? Ох, петля мордут. А петля. Петля мордут, он там орамбарам быть была на. Бу, мне коловра эйги тугун такой дух такт форма такой дух полон багарати. Же мне бу курду коловра бу сагалатым же. Бу мне ага. Килер ребить. Бонда. Бу мне баян бу бетин антен канитир. Келин кому юх бутсе. Бу манна боллана мен күрүчөгүнен байы арас элбек охурдах билегет. Манна байыр жыннар. Манна боллана эй хайдагу юлағы оңыру кутун бағарыр гытын. Тух-тух дақыт, бастан бұхарыных дақыт. Бағыт егер олық өгүтігер қартыната бар болуқтах. Жа бу манны байын, бу манны байын қолыбыры маны хаңылы тиебінде. Мне байе принципен билер жан эйдюллер болла деп отта. Байе принципен эйдюр жанр хатылдар. Онна болана бу мандык тоқтан, бу мандык каян барын. Беге бу баяғынын мандтан ху мандык барықтақпыд. Ага. Эргетчі ол бадақ. Бу высататын олында бүтті мандтан сағала мандык үйәдіққыр. Онна бу мандык эрген келергер, әме селбергер, әме кене ойуыда қайда көріқтеген оны учетто канат. Се? Манна халвра атак тангахан эми дюк канада, она байи принципен эми хептубехин мери канада ден. Ага. Се? Ана буланна карачылар бит тугун тирхерге биттер. Көрүү харайи өттөн сиралнега халвра суюкка хепто кити дана ди биттер. Се? Суюкка хеп халвра буланна бу алак технологиятын бар тунту туханан ортокотна ангардас килиере бул доктор бул килейденергер сүбөтү часар. Килейге турбутун кенитте. Жол килейге турарыгар болланы бу манды колотканнан тутабытсе. Тоо айтканы болланы бу колот кереки атагын тугун мохон кайыр. Мохонун тутар. Эмне колу бар манды туттум ди. Килейде атим, анна бу манды турордум, аны турам барамын сүрбөт участка баттаттым ди колу бар. Э? Анна болланы улук бу колоткагы атактанган бу подошвалардын кытык размер деп истең болгондак. Сүйбөтө жашас буларды жүйдек кабар. Жүйдек кабар һәм антын ал сүйбөтө жаска турор бу кенттен булган аны мен тиге кыт бебетин кыт тигиллер дем бар. Һә? Жаволды антын ал оннук бардын технологиятын тутугулган оңор бут оңголлу бут атактанга бегити автомат стиральный машина бутыгар хамай билап бит ди байы таңастар кайдак быгылактык сууларын илине суу суя бит колобра э эти шер сим болган олок тоок атай биле ык пакага тер курда ханинген үйдүк патта олонук болганы колобра бу клоопак болганы машинадан олгандык машина тууктан куттан матти только болганы биле асаткалабат ингенгет температура тун болган кымбат олата онда биремеден кычатагыт. Колобра быстрый стиркага. Кене онна кыра манды ыгагын тугар. Центрифугатын туга скорагын кырдыгар. Кене уярын нугу. Се болген ушотту канада. Эгер тудан угар инада тасу. Ок. Курдуларыгар боллагана чисто биле этергылы форматын сүтер бәтинде манды тугунан кагытынан эвелер манды кунаханнан тоқтаңғыт ұтынығыттыр құрарығар. Құрарығар. Ететін қырсылқан мен қынап тұтта. Бұл елі ақыт атақтан қалғыр бұл де? Атын. Түхебі ғоны. Түхебі ғоны дер болдық құтын қарай етіптен тұтылықтақ. Қандық барадық қынға қарай етіптен тұтылықтақ. Онна тон билетер гылы туга тек төл бактык кетилдерден атактанга уунду холус балыр эслекени элбак боллаган экен. Мык боллаган экен. Се. Тем анда онда эрен баран, мандык нахажы арастан келге тек кадаганы хет. Да. Арас быхылыкка се, атын тутулукта хам интригене нахтар болган экен. Онна колбара бир үчүгө эден болгана эң
ромне бен курдук атақтан ыстақ кейіне қағандағаны онда қандадағаны көсең оғыр. Де, оның индивидуалны бен бұл ұратығын көрдерауын, ұратығын тұқтығын болады. Бұл беребет отой түміктенне, ғырачылырбет күдің ғайын тіреге әтілер, Құлахан Мақтал Ольга, бұманны күдің ғайын тірегенен жарыққын бүгін бейға көпсәвіккер, үлістівіккер, айрылын инекілақ болуын, әлбәқа қас кеддің деққа. Оны бұманны көлі үнтірегене атақтаңастары қаяңғыт хегеттін бұманнық атақтаңаға аны күджік кемеха дағаны қоқ болуға олық ұраты қатылымат атақтаңаға болар деқа эксклюзив авторскай үлі де авторскай үлі болар болаға жылықта қане бірігітігер сетінгілері айын тұтың сақа атамада соқ сақа атамада соқ кәрсе қадері